2025 tuailai day a mun a hun ah Toupa'n a hon pi ta a, kisakkholhna tengteng leng zou ta hi ziakin, ei hun sunga thupi ding Dedicated Christian Youth chih pansan a, hiai tuailai day i neih ding, Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Toupa'n hon makaih ta hen. Thumna nei ding. Toupa Pathian, na hoihna leh na chitnate na hon musak a, tuzan hun hon hoih tak mai toh kei na hon bawlsak a, kum khat a khatvei tuailai day chi a ka na neih zel uh tu October kha a ka neih zel tong un Toupa, a hun a mun ah na hon pi tung nawn ta a. Hiaite ziakin Toupa, na min phatin na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuzan in a hiai tuailai day ka zatna di uah kisakkholhna teng a man a, a hun a mun ah Toupa na hon pi a, nangmah min a hong khe khin ta ka hih ziak un, na min thupi phatin Toupa na kiang kipahthu kon gen ahi. Hiai tuailai day ka zat hun sung un Toupa, ka tuailaipihte uh mi tampi biakin sung leng zuan pha nawnlou, ahihkeileh hiai bang program om ahi chih leng thei pha nawnlou om di hih ziak un Toupa, amaute nangman hehpihtakin hiai hun sung ngei in Toupa na vehna, na ompihna leh thilhihtheihna tuam inla, amau kia dia Toupa, na vak ngah hong hi a, mite thawmte leh Toupa, tuailaipihte thawmte tungtawn a, amaute pawt a lam theihna din amaute kin Toupa ka hon thumsak ahi. Tua ban ah Pa nangman hehpihtakin hiai hun sunga program ka zatna dite uah hun tan neite khempeuh in Toupa hun tan chiat uh suk uh ching thei ding. Tuzan a la hon sa dingte, thu hon gen dingte bang leh zingchiang hun ka zat di uh Toupa poimoh tuamtuam omte lamzang taka zang thei dingin nangmah kithuahpihna leh ompihna kon ngen ahi. Dak kin tak zekaite Toupa ka ping sung leh ka saptuam sung omlouhna din nangman hon kembit inla, program Toupa ka gelh bangbang uleh, laitui laikal ka gelhte uh Toupa hun hun a hon suk buchingsak dingin na zahngaihna kon ngen ahi. Thupina, milatna tengteng nangmah kiang kiang pen, na khut ah ka bangkim hong kikemsak in, ka hondampa ka Toupa Jesu min kong thum hi. Amen. Ka hatna, ka dikna, ka siangthouna nang na hi.